Ada kucing mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus kering bukan karena tidak makan, tapi karena memikirkan si jantung hati. Aduh. Ya, iya. Abdhina mèreng dhâbu dâri almarhum almaghfurlah Kiai Haji Syamsul Arifin Banyuanyar. Beliau adhâbu bahwasanya orèng lakè' senneng ka orèng binè' ka'dinto è dâlem empa' parkara. Alhamdulillah. Orèng lakè' senneng ka orèng binè', sè partama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا، مع آله الأطهار معادن سرك الأسمى، فهم سفن النجاة حمانا. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لدعوته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ulama, para tokoh masyarakat, para jamaah, wa nakhussuhum bidzikri, syaikhuna wa murabbi ruhina, ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, al-mukarram wal muhtaram, Raden Kiai Haji Muhammad Musleh Adnan, beliau pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah sè bâdâ tempat ka'dinto, jhughân al-mukarram wal muhtaram Lora Sa'dud Darain, jhughân Lora Hasyim sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sarta sadhâjâna para kiai, para ulama, para santrè, para jamaah, para ustad ustadzah, lakè' binè' towa ngodâ sè bhâdhân kaulâ tidak bisa menyebut satu persatu èpon asmana panjhennengngan, namun ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka para rabu sadhâjâ. Wallahu ya'lamu bi asma'ihim wa antum tukramuna indallah. Ngèrèng partama-tama bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto arassa wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa bermuwajahah, bisa bermujalasah di satu tempat yang insyaallah penuh kalabân mubarokah ka'dinto, è dâlem untayan tema pengajian rutinan setiap malam Senin sè èbâdâ'aghi è tempat ka'dinto, Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Mudah-mudahan barokana pangajiân, barokana salat berjamaah, barokana salat sunnat, barokana pol-kompol, sè lakè', sè binè', sè towa, sè ngodâ, sè hadir è malem samangkèn ka'dinto, baik sè bâdâ è masjid, baik sè bâdâ è bâbâna galvalum ka'dinto, baik sè bâdâ è lapangan, baik sè bâdâ è parkiran, sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhârân èparèngana barokah. Jhâu dâri musibah, èparèngè dhuli dâpa' ka Mekkah, aziyarah dâ' Madinah, èparèngè andi' ana' sè soleh, sè solehah. Amin, Allahumma. Salatan wa salaman, marilah kita haturkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has carried us from darkness to lightness, from dark era to new era, so that we can see each other in this opportunity. Aduh, ma' ngètèk ghulâ, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi sè palèng molja, para hadirin, Nabi sè palèng bhâghus akhlakka, Nabi yang terbaik dari 124.000 nabi, Jadi, jumlah nabi ka'dinto sadhâjâna 124.000 nabi, diseleksi kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi 313 nabi, diseleksi kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi 25 nabi, èpèlè polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi lima nabi yang dikatakan dengan ulul azmi, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, dan yang terakhir adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè insyaallah wa mal yaqin, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ghu'-lagghu' bisa along-polong kalabân beliau neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Maka dhâri ka'dinto, sabellunna bhâdhân kaulâ tor-mator dâ' panjhennengngan ngèrèng maos sholawat sadhâjâ, pasampak pakompak sesuai kalabân dhâbuna Kè Mosleh. Sèttong sholawat ka'dinto kor atèna sareng akarettek bahwasanya ghu'-lagghu' panjhennengngan sareng Nabi Muhammad abhâreng, insyaallah bhâdhân kaulâ yakin barokana jamaah ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ghu'-lagghu' bisa long-polong è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. صلى الله على محمد. صلى الله على أشرق البدر علينا. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. Ngèrèng. صلى الله. أنت شمس، أنت بدر. أنت شمس، أنت بدر. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. صلى الله. Oh, صلى الله. صلى الله على محمد. Barokana shalawat mandhârân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ghu'-lagghu' bisa tapangghi kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع. شيء لله لهم الفاتحة. Para hadirin, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saèstona para hadirin bhâdhân kaulâ korang parjhughâ alèngghi tempat ka'dinto, karna ponapa panjhennengngan molaè berangkat ghellâ' dâri compo' bi' Sèbâng, niyatta ngajhi dâ' ka ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, Kè Musleh. Beliau orangnya sangat alim, allamah, ghântheng, ternyata sè dâteng pas lempo. Nèka kaulâ ta' saè, para hadirin, nyatana. Coma ta' ponapa, bhâdhân kaulâ mèkkèr. Ollè sekitar 3 hari beliau WA dâ' ka abdhina sareng Lora Aa, èpakon ngessè'è, terkejut abdhina ka'dinto. Ya Allah, cangkolang. Kèng coma saka'dinto. Bhâdhân kaulâ mon èpakon ghuru, billahi wan nabi pagghun mangkat. Èngghi ponapa bhunten? Pagghun mangkat, para hadirin. Karna ponapa? Mon ta' berangkat, nèka bahaya, lho. Mon èpakon ghuru pas ta' berangkat, ghi' atangghing panjhennengngan, nèka alamat dâ' panjhennengngan. Ta' pati, ta' saè ka'dinto, para hadirin. Èngghi ponapa bhunten? Contona saka'dinto. Alhamdulillah, dhimèn bhâdhân kaulâ bâdâ di Yaman selama 5 taon. Abdhina di Al-Ahqaf 5 taon, setiap hari, setiap malam Jumat, abdhina ka'dinto ngajhi dâ' ka Al-Mukarram Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Bhâdhân kaulâ mèreng daripada para ghuru bahwasanya mon Habib Umar ampon makon, pasèra saos, kodhu manjheng. Saka'dinto manabi Habib Umar ka'dinto. Malam Jumat bâdâ Maulid Nabi, beliau alèngghi, pas langsung coma aberri' isyarat saka'dinto. Lha, sè ètonjhu' ka'dissa', onèng ta' onèng, kodhu mangkat, Pak. Misalkan, ghi' ta' langkong saporana, bhâdhân kaulâ samangkèn, dâ' panjhennengngan. Aparèng isyarat ka sakalambhiyân bâti' nèka. Onèng ta' onèng sè sakalambhiyân bâti', kodhu manjheng. Karna ponapa? Ka'dinto ampon isyarat dâri Habib Umar bahwasanya suatu saat orèng ghellâ' bhâkal dhâddhi orèng molja, bhâkal dhâddhi muballigh, para hadirin. Amin, Allahumma. Bhâdhân kaulâ menyaksikan sendiri, ka'dinto bâdâ sèttong orèng dâri Palestina manabi ta' kalèro. Sareng Habib Umar, posang, sakemma. Berarti menuju ka orèng ghellâ', ternyata dhing la manjheng, dâpa' ka è ajunna Habib Umar, nèka pas koro cengngeng, para hadirin. Cengngeng, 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 molar, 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 parbu. Karna ponapa? Beliau tidak kuasa untuk adhâbu è ajunna Habib Umar. Sè partama. Sè nomer dua, bâdâ polè sèttong orèng adhâbu, bhâreng dâpa' ka ajunanna Habib Umar adhâbu, "Wa ma qumtu illa imtithalan lil amri." Saya tidak berdiri kecuali karena mengikuti perintah daripada sang guru. Nèka, Pak. Dhâddhi, dân kaulâ bisa ta' bisa, pokok kodhu mangkat, para hadirin. Karna ponapa? Èmot dâ' ka dhâbuna Kè Misbah Khalili Jember, bâdâ sèttong santrè, ka'dinto èpakon sareng kiai, salah satu kiai di Probolinggo. Èpakon ngala' kalemmar, sè kalemmar ghellâ' bâdâ sèttong neng wadhu', è wadhu' ghellâ' bânnya' bân bâjâ. Dong, èngghi, Kèyaè. Dâ' nambân, èngghi. Apa? Bân ngala' kalemmar, yâ? È ka'dimma, Kèyaè? È wadhu'. Èngghi, siap. Kèra sènga' tè-ngatè, yâ? È wadhu' ghellâ' bânnya' bân bâjâ. Tinggal ta' ponapa, Kèyaè. Sè pentèng abdhina èpakon ajunan. Akhèrra santrè ghellâ' berangkat, para hadirin. Dâpa' ro' jhâlân katemmo bân santrè sè laèn. Dâmma, Kèyaè? Èpakon Kèyaè, dâmma. Ngala' kalemmar. È dimma? È wadhu'. La, sè mangkat bânnya' bân bâjâ. Ternyata, masya Allah, subhanallah, mangkat, dâpa' dâ' ka'dissa' bâjâna bâdâ è karo sèttong, Pak. Bâjâna lebbi 10 bighi'. Kèng coma orèng ghellâ', santrè ghellâ' ngoca', "Hi, bâjâ, hi." Emang ros-koros kabbhi dinna' rè. Adâ' ros-koros kabbhi. Hi, bâjâ. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Hi, bâjâ. Dhâddhi kalemmar bâ'na, yâ. Engko' kèng molaè pakon ghuru. Masya Allah, para hadirin, sè bâjâna sadhâjâna dhâddhi kalemmar, Pak. Barokana ghuru, santrè lambâ', mon samangkèn sè ngodiyaghi. Iyâ, ngodiyaghi, santrè sampèyan èpakon lè'a, ngala' kalemmar, è dimma è laonna, bânnya' bân bâjâ, mangkat ta' mangkat? Mangkat, kèng lagghu' bu-sabbu bâdâ pangomoman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma shalli, mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Bhunten kaulâ bingung, ghellâ' enjâ' apa sè kabâlâ ghulâ, coma ghulâ. Coma bhunten kaulâ yakin, para hadirin. Pasèra saos sè hadir è tempat ka'dinto, lakè' binè' bisa menerima nasihat dari siapapun. Dâri Kè Musleh, alhamdulillah, dâri Lora Aa, dâri Kè Pasèra, Kè Pasèra. Coma, bâdâ tello' orèng sè ta' bisa èberri' nasèhat sama sakalè. Kèdingngaghi toko teppa' sampèyan nèka. Allahumma. Lah, sè tello' orèng sè ta' bisa èberri' nasehat sama sakalè, makè bulâ'ânna, dolo 70 arè, 70 malem, billahi ta' kèra maso' nèka. Sè partama apa sèra? Rèng ghilâ. La ghâbâlâ apa pènter makaèna apal Qur'an 30 juz, malaè rèng ghilâ. Bisa? Ta' bisa. Bâdâ rèng ghilâ ta' akalambhiyân. Eh, mè' ta' akalambhiyân kakè. Kebetulan ghilâ teppa' ka zaman-zaman samangkèn. "Eh, mana baju kamu?" "Kamu nanya baju saya di mana?" Sè partama, yang tidak bisa menerima nasihat sama sekali, sè partama orèng ghilâ. Sè nomer dua, yang tidak bisa menerima nasihat, èngghi ka'dinto orang yang gila kedudukan. Pengen jadi seorang menteri, pengen jadi seorang presiden, pengen jadi seorang ini, apapun bisa dilakukan walaupun caranya haram. Èngghi napa bhunten? Lakè, jhâ' ocol jiyâ ta' ollè jiyâ, torot, sè penting engko' dhâddhi. Èngghi napa bhunten? La, panèka sè nomer tello', sè ta' èkennèng bâlâi sakalè, èngghi ka'dinto orang yang lagi jatuh cinta. Torè, buktèna torè, ta' langkong. Panjhennengngan andi' alè', lakè' cèng-lancèng omor 25 taon, ghânteng, lulusan Yaman, lulusan Mesir. Ternyata matao orèng binè' bâ'-jhubâ', versi ghulâ bâ'-jhubâ' lho. Karna orèng celleng tèngghi, misalkan, orèng celleng aghâ' tong-kontong mosèng. Kan saka'dinto. Bi' bhâlâna ta' èbâghi, ella, Lè', dâmma, Lè', bâ'-jhubâ' jiyâ, Lè'. Èngghi napa bhunten? Iyâ, nyan kakè, mon nyan sèngko'. Ada kucing mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus kering bukan karena tidak makan, tapi karena memikirkan si jantung hati. Aduh. Ya, iyâ. Mèngghi mon lo' kodhung cinta la kabâlâ. Jhubâ', Lè', aghâ' tong-kontong mosèng, Lè', torot. Engko' sè ngabina. Èngghi napa bhunten? Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa coklat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Cuma saka'dinto, para hadirin ta' langkong saporana. Ghulâ sering mator pangajiân ka'dinto, bahwasanya alhamdulillah bhâdhân kaulâ cè' bhungana senneng dâ' panjhennengngan, berangkat dâri Compon bi' sè bâng, bâdâ sè dâri Bâru, bâdâ sè dâri Ghântenan, Pelengnga'an, Rampènang, Demma' bân sè laèn. Ta' langkong, ghulâ sering mator neng pangajiân, sè ollè ghânjhârân coma kempa. Èngghi mènangèn ghi, Pak. Samangkèn sè ju'-toju' sekitar 3.004 orang, empat, berapa? 3.000 orang sampai 4.000 orang samangkèn nèka. Alhamdulillah. Sè ollè ghânjhârân coma kempa. Kèdingngaghi pola ibi ghulâ kabâlâ marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ollè ghânjhârân malem samangkèn dhâbuna Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè partama èngghi ka'dinto al-muallim. Jhâ' nyarè sè nyamana muallim, Pak. Malarat makè bâdâ sèttong. Èncan rèng Arab muallim nèka, Lè'. Napa? Ghuru sè ngajhâri, sè èyundang, sè acaramah. Pasèra? Ghulâ. Ya kan ghulâ sè onjhâng tèngghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ di posisi pertama. Alhamdulillah. Barokahna ghuru. Amin, Allahumma. Ta' langkong. Sè partama, bahkan ta' langkong saporana. Mon dhân ghulâ dhibi', bânnè karo ollè ghânjhârân, lho. Nah, napa, Pak? Barokahna ghuru, amin, Allahumma. Sè partama, sè nomer dua, sè ollè ghânjhârân malem samangkèn nèka pasèra? Al-muta'allim. Sè ajhâr. Pasèra? Panjhennengngan. Amin, Allahumma. Berangkat dâri Compon bi' sè bâng alèngghi tempat ka'dinto niyat ngajhi. Nawaitu ta'alluma li i'la'i kalimatillah. Niyat bhâdhân kaulâ ngajhi untuk menegakkan agamanya Allah. Berangkat dâri Compon sampè' Marènan, insyaallah ghânjhârân sadhâjâ, ghânjhârânna ghu-lagghu pondhut è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', mustami' sè ngèdingngaghi. È ka'dimma orèngnga? Orèng bâdâ è lowar, ta' mèlo neng è dâlem. Sella', bâdâ è parkiran, ajhuwâl bakso, ajhuwâl cirèng, ajhuwâl apa polè è lowar karo. Larang sabhârâng èjhuwâl è lowar karo. Kèng ngèdingngaghi, Pak, Bu. Kasè padâ ollè ghânjhârân, Pak. Amin, Allahumma. Sè nomer empa' sè ollè ghânjhârân pasèra samangkèn ka'dinto? Muhib. Bân orèng sè senneng, orèng sè cinta dâ' ka pangajiân, sanajjân orèng ghellâ' ta' ngartè. Lah, kan bânnya' sè ta' ngartè kantha nèka, lho. Èngghi napa bhunten? Tor kadhâng dâpa' ka compo'an ètanya'aghi bi' lakèna, "Apa èkolè bi' ma' kaèna, Lè'?" "Tao." Ma' kaèna ghighir molaè ghellâ'. Sara la cè' lempona dâ' iyâ, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lè, sè pampa' nèka sadhâjâna ollè ghânjhârân. Amin. Allahumma. Mandhârân sadhâjâna maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parlo èkaonèngè sareng panjhennengngan para hadirin, jhâlânna sowarghâ nèka bânnya', yu. Bânnè karo sèttong. Ada jalan surga ka'dinto menuju dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara ta'lim, pangajiân ghâ' ka'dinto. "Man salaka fihi thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Orèng sè menempuh jalur untuk mendapatkan ilmu, maka orèng ghellâ' akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menuju sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bâdâ polè sowarghâ ka'dinto lèbât jhâlân sodako. Bâdâ polè sowarghâ ka'dinto lèbât jhâlân solat. Bâdâ polè sowarghâ ka'dinto lèbât jhâlân mowang carang, mowang, napa nyamana? Mowang, halo? Mowang duri, mowang pako neng è jhâlân. Insyaallah jhughân jalan menuju sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Ya, samangkèn, karna ka'dinto alhamdulillah binè'na bânnya'. Dan kaulâ coma ngabâlâ bâgiyân rong orèng binè' sè bâdâ è budi ka'dinto, jhâlânna sowarghâ ghâmpang. Ghâmpang ta' ghâmpang, yu? Alhamdulillah. Jhâlânna sowarghâna orèng binè' ka'dinto dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal mar'ata idza shallat khamsaha wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha wa hafidhat farjaha tadkhulul jannah min ayyi abwabil jannah syi'ta." Orèng binè' mon terro ghâmpangnga maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka coma pa'-empa' carana, yu. Alhamdulillah. Sè partama, orèng binè' mon terro lekkassa maso' sowarghâ, terro ghâmpangnga, sè partama dhâbuna Nabi Muhammad, èpakon ajâgâ dâ' ka solat sè lèma' bâkto. Karna ponapa? Bhâdhân kaulâ ngoladhin, bhâdhân kaulâ melihat orèng binè' ka'dinto bânnya' orèng sè ènthèng dâ' ka bhâjâng. Bânnè kanto, yu, kasus Amerika karowa. Sè Amerika, sè Eropa karowa. Anapa kowa? Karna sè partama orèng binè' nèka bânnya' karèpotanna. Sè partama sè ghi' nyosona ana', sè ghi' arebbhâna ana', sè ghi' nyassa kalambhi, sè ghi' asapowana, saghâlâ macem. Kèng coma mon è bâktona parappa'na, bâktona asolat, sabâ' dhimèn, pagghun alaksanaaghi solat sè lèma' bâkto, salama orèng binè' ghellâ' ta' parappa'na halangan, parappa'na haid. Mon è compo' laèn, bânnè pakaro binè, mon makè lakèn bâdâ ènthèng kè mon ka bhâjâng nèka. Èngghi ponapa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Biyasana orèng sè ènthèng ka bhâjâng nèka, Pak, Bu, mon osom bhâko. Mon osom bhâbâng, biyasana. Karna samangkèn bârâ' rajâ parappa'na osom bhâbâng, mon teppa' ka sè lopot, tor kadhâng bhâjâng èbhunga-bhungngaghi. Usolli fardhu dhuhri, wal asri, wal maghribi, wal isya'i, was subhi, rombongan lillahi ta'ala. Nyaman sampèyan nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, kor ghenna' bhâjângnga, bagus rukun bân syaratta, insyaallah ghâmpang maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Karna ponapa kabânnya'an orèng binè' nèka biyasana ènthèng, terutama mon bâdâ mantan. Kaulâ serrèng mator ka'dinto mon bâdâ mantan, mantanna kol 1, orèng binè' sabâdhân kol 10 ghi' ta' marè. Jhâ' ghellâ', yu. Kabânnya'an, karna ponapa? Sè èangghuy rèng sabhârâng. Sè partama, di kol 10, yang dipakai pertama kali adalah foundation. Adhu, mè' onèng makè, padâ andi' è compo'. Ghâjâ' rèng sabhârâng sè èangghuy, ya Allah, dhu bilâ sè marèya. Foundation bânnya' merek, bâdâ sè Putri Ayu, bâdâ sè Wardah, bâdâ sè Pixi, bân sè laèn. Bhâreng èangghuy kolèn celleng langsung potè. Kaulâ atanya, "Enjâ' arè beddhâ apa cèt jân kaulâ, Kak?" Pas langsung potè sakalè ngadâ'. Lè, dhing la marè ngangghuy sè anyama foundation, ngallè ka beddhâ tabur. Ngallè ka beddhâ badat. Marè nèka pas langsung ngallè ka concealer, ngallè ka maskara, ngallè ka eyeliner, lipstik bân sè laèn. Mè' onèng sampèyan makè possa' bân maso' acara pangajiân. "Papa," èko. Maso' mangkat polè, "Papa," ghi' ghulâ ngoca', "Iyâ, Mama," èko, ghi' ghulâ. Orèng Blumbungan ngoca' mama papa, ampon todus. "Mama kamu di mana?" "Jual cendol." "Papa kamu?" "Ngoro' calathong." Ya Allah, ya Rabbi. Allahumma shalli ala Muhammad. "Beliin apa, day cream, Papa." "Apa polè day cream, jân ghulâ?" Marè ngallè night cream, Papa. Ta' ghellem rè-marè nèka. Mangkana tor kadhâng mola marè èangghuy kabbhi è bâktona adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terros, mangkat kol 1, kol 3 ghi' ta' marè mantan. Bilâ sabhâjângnga sampèyan torè? Mangkana sareng Nabi Muhammad ètekkan sehingga orèng binè' mon terro ghâmpang maso' sowarghâ, bhâjângnga jâgâ. Sè partama. Sè nomer duwâ', wa shamat syahraha, pasana jâgâ. Karna ponapa? Kabânnya'an orèng binè' gara-gara andi' ana' misalkan, kecuali karna ondur tèngghi, bânnya' orèng binè' nèka sè sengka sapasa'a. Karna ponapa? Kan ghâmpang alasanna orèng binè', "Mè' ta' apasa, Lè', ta' ngennèng." Kan nyaman. Abâ sènga' ta' langkong saporana, lho. Ghu'-lagghu' panjhennengngan ta' sè lakè', ta' sè binè', ompamana ta' apasa. Nabi Muhammad pernah digambarkan di waktu Isra Mi'raj, bâdâ sèttong kaom, bâdâ sèttong orèng, ka'dinto para hadirin, bâdânna songsang. Sè soko èsabâ' è attas, sè cèthak èsabâ' è bâbâ, pas ècarè colon kalowar nana kalowar dârâ. Èparèksanè sareng Nabi Muhammad, "Ya Jibril, man huwa?" Pasèra ka'dissa' Jibril? Ka'dissa' Nabi Muhammad, ommatta panjhennengngan sè è bâktona bulân pasa ta' haid, ta' udur, ta' ajhâlân, ta' sakè', ènthèng sè apasa'a. Naudzubillah, mandhâr salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', orèng binè' sè ghâmpang maso' sowarghâ ka'dinto para hadirin. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng binè' sè ghâmpang maso' sowarghâ èngghi ka'dinto manabi orèng binè' sè ato'at ka lakèna, atoro' oca' dâ' ka lakèna. Alhamdulillah. Mompong sè lakè' samangkèn parappa'na bâdâ samangkèn nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, orèng sè ato'at ka lakèna, dâ' remma carana, sarè bur-lebbhurrâ lakèna. Ya, paha kabin kok, Ji. Abinè polè sampèyan. Orèng binè' sè koca' ato'at ka lakèna, samangkèn dâ' remma carana, sarè bur-lebbhurrâ kaluwargana. Abdhina mèreng dhâbu dâri almarhum almaghfur lah Kiai Haji Syamsul Arifin Banyuanyar. Beliau adhâbu bahwasanya orèng lakè' senneng ka orèng binè' ka'dinto è dâlem empa' parkara. Alhamdulillah. Orèng lakè' senneng ka orèng binè', sè partama manabi rajina pènter amassa'. Senneng ta' senneng? Alhamdulillah. Sanajjân è dâpor parappa'na ta' patè bâdâ sè anyama dhâ'ârân, bâlânjhâ ta' patè andi', kèng sè binè' pènter, masya Allah, subhanallah. Sè bâdâ karo tèmpè, maka cem-macem dhâddhina kayu. Ghu-lagghu, tempe goreng. Yang siang tempe napa? Tempe penyet. Iyâ, mon tadâ' polè. Sè bâdâ karo tèmpè dâpor tèngghi. Dâ' remma carana sè binè' kodhu pènter, dâ' remma carana sè terro nyamanna. Mon ghu-lagghu dhâddhi tèmpè goreng, mon siang tèmpè penyet, mon sore dhâddhi tèmpè. Ya Allah, ya Rabbi. Pasenneng lakèna, yu, servis, yu. Insyaallah maso' sowarghâ, amin, Allahumma. Andi' ajâm, misalkan. Ghu-lagghu ayam goreng. Yang siang ayam. Hah? Wuh, ma' langsung ayam bakar bilâ alè kan. Mon yang siang ayam bakar, dâggi' teng-petteng ayam napa polè? Ayam geprek. Nyaman lah. Ngaraè kèrèm ayam geprek malolo sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon orèng binè' pènter, sabhâligghâ mon orèng binè' ta' tao, makè bherri'na sapè sèttong. Ta' langkong saporana. Dâpa' bâktona ghi, belum. Lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè bherri'na sapè sèttong, mon ta' karo èwang-buwâng, mon ta' tao. Mangkana papènter, karna rèng lakè' senneng ka orèng binè' manabi pènterra masa' sè partama. Dhâbuna Kè Syamsul Arifin. Sè nomer duwâ', orèng binè' sè èkasennengngè lakèna manabi pènter mèsem. Yâ, ompamana parappa'na ta' èberri' bâlânjhâ la mèsem sampèyan, yu. Apa ruwet, mon tadâ' polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Yu. 20.000 saarè cokop, yu. Puh, ma' kompak kèna. Ta' cokop, Bu. Ta' cokop, yâ, Bu. Ta' cokop 20.000. Adhu, mon dhi' ghulâ sè compo' cokop, yu. Dâremma carana kowa. Sè partama, mon mellèya kecap, ta' langkong jhâ' mellè sè butolan. Sè saset kan bâdâ dhâggi'. 500 rupiah. Karè 11.500. Ta' èngghi, Pak? Èngghi. Sè nomer duwâ', mon mellè micin, jhâ' mellè sè rajâ. Kan bâdâ sè kènè' 500 rupiah. Karè 11.000. Masako sabâi 500. Ghulâ ta' ollè langsung sakilo, saperempat. Tahu 1.000. Ta' cokop, Bu. Tahu 1.000, tempe 1.000, kan nyaman. Karena dân ghulâ melihat orang Madura nèka manabi compo' dhibi' ta' langkong saporana. È compo' dhibi' daerah Mandala Topi Bârâ', kebanyakan nèka napa? Kebanyakan nokangèn. Mon nokangè sè jelas kan sekitar 120 saarè karowa. 120 bâdâ 100. Lha, 20.000 parèngè ka panjhennengngan. 20.000-na roko'. 80-na dhing popon. Dhing susuna, bensinna. Ponapa sè sèmpenna? Iyâ kodhu onèng sampèyan, mon parkara ghângan ta' osa ruwet, la ngala' è pèngghir jhâlân posana kan. Dâun pao. Dâun jhâmbhu la bâgi kabbhi, sè pentèng la biru. Kabâlâ, bâh, ma' dâunna pao, lè. Biyasa 20.000, Ka'. Ya, sakalè, ta? Allahumma shalli ala Muhammad. La pas mèsem sampèyan. Mon parlo, mon parlo. Tergantung manabi orèng bârâ', orèng bârâ' neng Yaman nèka parhati. Mon salakè' dâteng, masyaallah, langsung manjheng. Thala'al badru alaina min thaniyatil wada. Kan nyaman. Mon teppa' ka rèng kanto, pola kèng ghilâ kakè. Maca'aghi sholawat tandhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, sè nomer duwâ', sè nomer tello'. Orèng binè' sè palèng èkasennengngè bi' salakè' ka'dinto, para hadirin, manabi orèng binè' ghellâ', dhâbuna Kè Syamsul, pènter mècet. Sèrè ta' senneng torè. Salakè' parappa'na alesso alandhu', Pa'. Marè alandhu' ghi' nemmen jhâghung, marè nemmen jhâghung ghi' nemmen bhâbâng, marè nemmen bhâbâng ghi' ngallè kacang bân sè laèn. So-lesso, marè dhuhur, sakit, Ka'? Kan nyaman. Èpècet ghu-ghâghu. Èngghi ponapa bhunten? Saè sambi bâlâi sè binè' nèka, Pa'. Terutama mon maso' asarèna, mon maso' asarèna bâlâi du'a sareng panjhennengngan. "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Kan saka'dinto. Nèka ca' Arab, mon ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Èngghi ponapa bhunten? Alhamdu, dhinèng sadhâjâna pojhi, lillahi, panèka tettep kanḍhi Allah, alladzi sè ahya maodi' pasèra Allah, nadâ' kita, ba'dama samarèna mamatè pasèra Allah, nadâ' kita. Kan nyaman. Mon ta' tao ca' Arab, ca' Madhurâ, nya'-bânnya' ta' osa orwat. Alhamdulillah, odi'. Ala nyaman. Alhamdulillah, odi'. Dhâggi' kol 3 malem, alhamdulillah, odi' jhân salakè'. Kakè, Lè', dâremma, Lè'? Odi', Ka'. Iyâ, mayu, Lè'. Kajeddhing, Pa'. Kajeddhing. Allahumma shalli ala Muhammad. Pècet ghu-ghâghu kan nyaman. Nèka dhâbuna Kè Syamsul, Kè Syamsul Arifin nèka. Sè nomer empa', sè palèng èkasennengngè bi' orèng lakè', orèng binè' ka'dinto adalah orèng binè' sè lebur adhândhân. Iyâ, adhândhân ka lakèna, Pa'. Bânnè adhândhân kalowar, ta' ghi? Èngghi mon maso' asarèna, angghuy kalambhi sè top karo. Napa? SHR 500.000. Sè èangghuy bi' sampèyan sè daster taon 17 karo, sè èangghuy malolo. Sè èangghuy balsem kabbhi kanten, adâ' kalènger sè lakè'. Coba angghuy napa sè bâdâ. Ompamana sampèyan ta' andi', ta' langkong saporana. Orèng kan tadâ' padâ tèngghi. Bâdâ sè pangosaha, bâdâ sè polisi, bâdâ sè TNI. Kebetulan teppa' ka sè ta' andi', tinggal ta' osa ngangghuy MS Glow, ta' osa. Ngangghuy napa? Viva nomer 4. Kan karo kan 2000 karo. La pangghuy tinggi bâ' ka pasar aghili kabbhi, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Papènter, adhândhân, nèya ajunanna lakèna. Insyaallah senneng sè lakè', para hadirin. Tor kadhâng sè la abâ' la ngangghuy daster, la abu balsem, pas tèdungnga. Kalènger sè lakè'. Tinggal kalènger èghibâ ka Makkasan, ka rumah sakè', mè' pas bârâs. Anapa? Ngatèla' suster din-raddhin. Cè' beccè', jhâ' tinggal molè kalènger polè. Coba paghenna panjhennengngan nèka. Alessa pateppa'. Jhâ' tor kadhâng dhika ta' langkong saporana. Orèng lakè' nèka ngoca' orèng binè' raddhin sè partama ècongngo' dhi' alessa. Orèng binè' sè koca' beccè', alessa ka'dinto para hadirin, manabi ka'dinto kènè', srèt, rajâ ghâllu rajâ, srèt, pas kènè'. Mon tao dâuna mèmbâ. Kan ghântheng karo dâuna mèmbâ karo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ' polè, orèng binè' sè koca' beccè' dhâbuna rèng lakè' èoladhi dhâri socana. Mon sèttongnga soca sè partama ajhâling ka lao', sèttongnga ajhâling ka dâjâ. Beccè' nèka, yu. Mè' adâ' sè tarèma rèng dâjâ dâ' remma. Iyâ, mon aghâ' nèka bânnè rèng beccè', Kèyaè. Rèng lènglang nèka, makè. Ngallè jâwâbân polè, èlong sè beccè', è kanto kènè' pas rajâ, mon tao kalampok. Kan beccè', mon tor kadhâng mon teppa' ka salopot, pas tapeng ghâ' tombang karo. Sè nomer empa' beccè', sè koca' beccè', manabi bibir padâ bân jeruk saloni. Kan ghântheng, ta' ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Lè, paghenna angghuy bebeccè', ompamana teppa' kasus, teppa' ka orèng binè' ta' langkong saporana, sè celleng pè'-keppè'en. Ada solusi dari Syaiful Imam. Solusinya bagaimana? Tidak usah menggunakan Rexona, tak usah. Tidak usah menggunakan tawas, tak usah. Cokop panjhennengngan ngala' seppet. Onèng seppet sampèyan. Seppet nyèyor. Èngghi la hati-hati sabâ. Billahi wan Nabi potè. Burin bâjân potè. Ècapo' seppet nèk. Ta' sawar rowet. Nah, mon ngangghuy sabun Shin-Sui, sabun Lux, sabun Giv, pas sabun cap kaca sè èangghuy moro lebbi sampèyan. Iyâ, adâ' ta' ghellem ngèddhâ sè lakè', ta' ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, jhâlânna sowarghâna orèng binè' sè partama, solat tajâgâ, pasana paghenna', sè nomer tello', servis sè lakè' paghenna', sè nomer empa', wa hafidhat farjaha, ajâgâ dâ' kamalowanna. Karena ponapa? Saya lihat fenomena-fenomena samangkèn ka'dinto, para hadirin. Sè lakè' bâdâ è Malaysia, sè lakè' bâdâ è Jakarta, sè lakè' bâdâ è Mekkah, sè lakè' bâdâ è Amerika, èbudhi lakè polè. Èngghi ponapa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, jhâlânna sowarghâ nèka bânnya', para hadirin. Bâdâ jhâlânna lèbât ekonomi. Carana dâ' remma, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Orèng sè andi' èlmo, asadhâka kalabân èlmona. Alhamdulillah. Orèng sè andi' dhunnya, asadhâka kalabân dhunnyana. Sè nomer tello', orèng sè andi' kakowadhân, asadhâka kalabân kakowadhânna. Alhamdulillah, èngghi ponapa bhunten? Barokana panjhennengngan sadhâjâ, barokana jamaah. Alhamdulillah, masjid cè' saèna, pondhuk cè' saèna, halaman cè' saèna. Ka'dinto merupakan, napa istilahnya? Persatuan di antara kiai, jamaah, bân sè laèn, sehingga Nahdlatut Ta'limiyah menjadi pesantren yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Cokop, pon. Tèngghi. Karena bhâdhân kaulâ ditarget waktunya 45 menit. Ta' ponapa, ikan sepat, ikan gabus, naruhnya di air tawar, lebih cepat, lebih bagus, karena saya sudah lapar. Ya Allah, dân kaulâ telpon sareng kiyaè WA, maghrib kodhu dâpa' dhâbuna beliau. Èngghi, dâlem dân kaulâ compo' cè' jhâuna, berangkat ghellâ' lastarè asar. Alhamdulillah ta' lambat, mandhârân barokah, bhâdhân kaulâ du'aaghi jhughân èngghi. Mandhârân lanjhâng omor, amin Allahumma. Sehat barokah, amin Allahumma. Nah, ikan kakap, ikan tenggiri, belinya jauh di pasar pagi, cukup saja sampai di sini, mudah-mudahan kita bisa berjumpa lagi. Amin, Allahumma amin. Mandhârân barokah sadhâjâ. Dhâggi' malè panjhennengngan ngaghungè lè-ollè dâ' ka compo'na èngghi. Dhâggi' panjhennengngan ka'dinto bhâdhân kaulâ èparèng ijazah dâri ghuru bhâdhân kaulâ, Profesor Doktor Muhammad Ridwan Nasir, di Universitas Islam Sunan Ampel. Kebetulan bhâdhân kaulâ S1-nya di Yaman, S2-nya di Surabaya. Ka'dinto beliau adhâbu, "Pul, dhâggi' umpamana bâ'na ngessè'è neng sèttong acara, neng sèttong majlis, neng sèttong pangajiân, arèya parèngngaghi dâ' ka orèng sè hadir." Nèka tojjhuwân ca'èpon mandhârân pottrana panjhennengngan ka'dinto dhâddhi ana' sè soleh, sè solehah. Umpamana pottrana panjhennengngan nèka teppa' ka sè bhebbhel, ta' ghellem ngartè. Kan bâdâ dhâggi'? Bâdâ ka'dinto, makè bâlâin. Sampè' saarè du arè pagghun ta' ghellem tao. Pola-pola barokana du'a ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pottrana panjhennengngan èpasaè. Carana kadhi ponapa? Ma'lè bâdâ lè-ollèna panjhennengngan dhâggi' dâpa' ka compo'na bi' sè bâng, dhâggi' mondhut aèng kadhi ka'dinto ghi. Mondhut aèng kadhi ka'dinto, manabi parlo ngala' sasaliter. Kan bâdâ sè rajâ'ân ka'dissa'. Mon parlo sasagalon. Sè rajâ'ân polè, sè 15 liter, bâdâ Aqua, Labini, Le Minerale bân sè laèn. Kan bâdâ sè rajâ polè. Kèng jhâ' sabâ' ka somor. Tor kadhâng dân kaulâ pernah ngessè'è neng Yombhân acara, bâdâ èparèngè ijazah sareng dân kaulâ, pas ngoca' è bâbâ, "Mon sabâ' ka somor makè." Teppa' sè korang ajhâr nyamana nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma carana bukka' aèng ka'dinto, panjhennengngan dhâggi' langsung maos, "Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah." Sè nomer dua, "Ya Allah, barokana habaib, barokana ulama, barokana kiyaè, barokana para ghuru, mandhârân ana' bhâdhân kaulâ dhâddhi ana' sè soleh, sè solehah, umpamana na'-kana' bhâdhân kaulâ teppa' ka sè bhebbhel, teppa' ta' ghellem tao, mandhârân èbukka'a sareng ajunan, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." 786. Jhâ' arapa dinna' jhâ' ghâllu. Sè ghi' ta' dâremma la mangellu kadâ' sampèyan. Ta' ollè, ta' langkong saporana. Ta' ollè korang, ta' ollè lebbi. Pangeppas, ca'èpon rèng Madhurâ kothèka'an. Ca'èpon rèng Madhurâ kothèka'an. Mon lebbi, ulang dâ' polè, mon korang, tambâi. Dâ' remma sè ngeppassa dâ' ka 786. Bân ka'dinto bânnè Fatihana, para hadirin. Bismillah malolo. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jhâ' sampè' kalèro bitongan, 786, lastarè 1000. Lah, lastarè 1000 ka'dinto panjhennengngan, ompamana pottrana panjhennengngan bâdâ è pondhuk, pottrana panjhennengngan parappa'na sakola, parèngaghi. Sabellunna berangkat sakola ka'dissa', ghu-lagghu kol 6, kol 12, manabi pagi SD, SMP. Manabi sèyang biyasana ka'dinto madin, madrasah diniyah bân sè laèn. "Ya, Cong, ènom, Cong. Barokah, Cong." Saka'dinto. Ompamana aèng ka'dinto para hadirin ampon para' sobungnga, tinggal panjhennengngan ta' osa maos polè. Sè penting ghi' bâdâ cekka' sakonè', langsung isi ulang kembali. Ta' osa nya'-bânnya', ta' osa napa nyaman, ta' osa maca polè. Mon maca polè sampèyan bhender dâlâ. Dâremma masih nyaman, para' sobungnga parèngaghi. Dhâggi' oman pottrana bâdâ ka'dinto, "Ya, Cong, aèng, Cong. Aèng, yâ, ènom, yâ." Dhâggi' oman tadâ', Cong, SN polè, yâ, terutama bagian bu-ibu. Insyaallah pottrana panjhennengngan dhâddhi ana' sè soleh, sè soleha. Amin, Allahumma. Pabânnya' panjhennengngan mondhut barokah dâ' para kiyaè, dâ' ka para ulama, para habaib, ompamana bâdâ kiyaè alim dâri Yaman, dâri Probolinggo misalkan, bâdâ kiyaè pondhut aèng sareng panjhennengngan. Insyaallah barokah. Amin, Allahumma. Mon tèngghu dhibi' para hadirin, pernah dhimin serrèng. Kèng coma suatu saat bâdâ orèng ka'dinto omor 50 taon, dâpa' dâ' ka ajunan bhâdhân kaulâ, wah, cerrèng. "Assalamualaikum, Kiyaè." "Waalaikumsalam." "Apa, Bi'?" "Ta' langkong, Kiyaè, abdhina nyo'on barokah dâri ajunan." "Barokah, barokah apa?" "Abdhina andi' ana' binè', Kiyaè, omor 18 taon, Kiyaè, lako sakè', Kiyaè. Èbhâkta ka Larasati ta' saè, Kèyaè. Èbhâkta ka Syifa ampon lastarè, Kèyaè. Panglekur lastarè, Lukas Bhângkalan lastarè, Dokter Sutomo lastarè, Kèyaè. Kèng pagghun ta' ghellem bârâs. Terros dâ' remma? Malem cèpona mèmpè ajunan, Kèyaè. Terros èparèngè aèng sareng ajunan, Kèyaè. Iyâ, wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ghibâ. Èghibâ, para hadirin, ghulâ ghu katemmo bân ghulâ polè. Dâ' remma, Bu? Matè, ma' ghi. Èteppa' ka salopon. Nah, ghulâ, ya Allah, umpama dhâddhi kasaèan, pasaèaghi. Mon ta' saè, pamatè, ya Allah, matè ongghu, Bu. Tapè insyaallah, bhunten, insyaallah barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mandhâr barokah èngghi. Sakarènta dâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ salana samata-mata dâri bhâdhân kaulâ dhibi', manabi bâdâ bhendherra samata-mata dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narjul afwa minkum minal khata'i wan nisyan, ilaihi ma in wajadtum, li'annana minal insan, wa qad summiyal insanu insanan li kathrati nisyanihi, wa summiyal qalbu qalban li kathrati taqallubihi. Inna ainayya basira wa inna yadayya qasira, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.